Tere õhtust! August on jõudnud poole peale ja kool läheneb, kellele hirmu äratava kiirusega, kellele ootusärevusega. Vaatame üle meie tänased uudiste teemad. Tallinna koolides on endiselt puudu ligi 200 õpetajat. Pea kuuendik olemasolevatest õpetajatest on ilma kvalifikatsioonita. Loomulikult me oleme tänulikult nendele, kes ikkagi avaldasid soovi tulla õpetajateks, sest et vastasel juhul meil ei oleks üldse kedagi klassi ette panna. Ehkki Tallinnat külastavate turistide arv koroonajärgselt tasapisi taastub, peljatakse sõjakartuses kaugematest riikidest siia reisida. Et mida kaugemalt Eesti ja Tallinna peale vaadata, seda lähemal me tegelikult Ukrainale ja sõjakoldel oleme. Ja isegi kui inimestel on huvi Eestisse reisida, siis on aru saadav, et nad valivad praegu reisisihiks ikkagi näiliselt turvalisema riigi. Alustame saadet haridusteemadel. Paari nädala pärast on 1. september ning see ei tekita mitte muremõtteid üksnes õpilaste, vaid ka kooli juhtkonna seas. Tallinna haridusasutustes on tänase seisuga täitmata 306 õpetaja ametikohta, nendest koolides 190 ja lasteaedades 116. Üha süvenev õpetajate puudus sunnib värbama kvalifikatsioonite õpetajaid, kuid see ei ole jätkusuutlik lahendus. Kuidas siis meelitada vastava kõrgharidusega inimesi koolitööle? Eesti koolides valitseb endiselt õpetajate põud. Üle riigi on puudu ligikaudu 1000 õpetajat ning see number ei näita kahanemise märke. Õpetajaid otsib ka pea iga teine Tallinna kool. Otsin jätkuvalt ikkagi eesti keele õpetajat ja oleks parem, kui jääks ka mõne loodusainet õpetaja, et koormus oleks mõistlikum inimestel. See probleem ei ole ju nüüd selle aastal ootamatult tekkinud, kas või sellega, et riigigümnaasiumid tulid Tallinnasse ja nüüd on õpetajad rohkem vaja, vaid see on nüüd ka aastate pikkune probleem. Ja tegelikult on see oli ette näha, see oli, ma olen ise rääkinud aastaid tagasi juba, et õpetajad füüsiliselt ei ole olemas. Enim otsitakse klassiõpetajaid, füüsika, keemia, matemaatika, loodusainete, inglise keele ja eesti keele õpetajaid. Tallinna haridusasutustes on tänase seisuga täitmata 306 õpetaja ametikohta, nendest koolides 190 ja lasteaedades 116. Kooliti on olukord tegelikult erinev ja see on ka arusaadav, et õpilaste arv on kõikumas, aga üleüldine tendents on see, et praegusel hetkel värvatakse palju kvalifitseerimata õpetajaid, sest et tööturul kvalifitseeritud õpetajad puuduvad kahjuks. Ja loomulikult me oleme tänulikult nendele, kes ikkagi avaldasid soovi tulla õpetajateks, sest et vastasel juhul meil ei oleks üldse kedagi klassi ette panna. Juba rohkem kui kuuendik kõikidest õpetajatest on nõutava kvalifikatsioonita. Inimesed lihtsalt kandideerivad, mõeldes, et kui midagi muud ei oska, siis õpetajaks ikka. Aga selleks, et õpetaja tööga ka edukalt hakkama saada või tunda ennast hästi ja ka lapsed tunneks hästi, on vajalik siiski see teoreetiline baasharidus. Tallinna algatatud õpetajate värbamiskampaania, mille eesmärgiks on muuta õpetajaamet ligitõmbavamaks, pakkudes erinevaid motivatsioonipakette, on toonud küll koolidesse palju kandidaate, kuid kokkuvõtva hinnangu andmiseks on veel vara. Oleme saanud väga palju positiivset tagasisidet nii koolijuhtidelt, aga ka juba tööle asuvatelt ja asunud õpetajatelt, et meil on ägedad juhid, meeldiv koolikeskkond, kaasaegne ja hooliv koolikultuur. Kuigi augustikuised Tallinnas toimunud suurüritused tõid pealinna rohkelt turiste, pole valdkonnas koroonaeelset taset saavutatud. Käesoleva aasta esimesel poolel ööbis Tallinnas lausa 21% vähem välisturiste kui 2019. aasta samal perioodil. Hea uudis on aga see, et kasvanud on siseturism, sama perioodi võrdluses lausa 53%. Turism on oluline majandusvaldkond. Kui meil on külalisi, siis raha ringleb. Paraku on see sektor nii koroona kui ka Ukraina sõja tõttu palju kannatada saanud. Nii ööbis Tallinnas esimesel poolaastal 140 000 välisturisti vähem kui samal perioodil enne koroonat. Mida kaugemalt Eesti ja Tallinna peale vaadata, seda lähemal me tegelikult Ukrainale ja sõjakoldel oleme. Ja isegi kui inimestel on huvi Eestisse reisida, siis on aru saadav, et nad valivad praegu reisisihiks ikkagi näiliselt turvalisema riigi. Et meil on väga palju üksikreisijaid,
aga mis meil on puudu, ütleme nii Tallinnas kui üldse Eestis tervikuna, on meil grupituristid. Ja just grupituristid on need, kes moodustavad sellise mõnusa paksu rasvakihi meile kõikidele, nii hotellidele, kui reisikorraldajatele, kui restoranidele ja muuseumitele igale poole. Kui välismaalane tuleb siia, ta toob oma raha siia ja see on meile oluline. Enamuses on puudu meil suvest puhkuse turismirühmad nii Kesk-Euroopast, Lääne-Euroopast, aga ka Aasiast ja Ameerikast. Kui kaugemad külalised meie piirkonda pelgavad, siis õnneks lähinaabrid külastavad Tallinnat meeleldi. Ollaan nyt ihan turistimatkalla tällä kertaa ja ei ole käyty moneen vuoteen, niin nyt tultiin katsomaan, miten Tallinna on muuttunut. Ihan kiva, kiva kaupunki. Tosin ne asfalttijat joutuu vähän kengät koville, kun täällä kävelee, mutta miellyttäviä ihmisiä. Tosi mukava kaupunki. Me ikkagi püüame siis turundada seal, kus on turundada tänasel päeval mõistlik, ehk siis lähiriikides Soome, Rootsi, Läti, Leedu, ka Poola. Et nemad tajuvad seda üldist poliitilist olukorda meile sarnaselt ja ei karda siia tulla. Esimene poolaasta oli turismile küllaltki raske. Augustikuu suurüritused tõid aga Tallinna hotellid täis. Iga sündmus ja üritus, iga konverents, iga kontsert toob ikkagi väga suurt turismi nõudlust kaasa. Ja see on hea näide augustikuusest, kus meil oli Depeche, Weekend, Ironman ja tõesti augusti algusest on Tallinna hotellid suutnud 2019 aasta kätte saada. Tallinna lasteaedades käib ringi hambabuss, kus kontrollitakse üle laste hambaid. Meie laste hammaste tervis võiks olla parem, ütlevad hambaarstid. Põhilised mured, mis väikeste hambaid kimbutavad, on kaaries ja igemepõletik ning puudulik suuhügieen. Kas sa siit külje hambad pesed ka ilusti kodus puhtaks? Kindlasti on vaja need külje hambad ka ilusti puhtaks saada, sisemised küljed. Hambaid tuleb pesta kaks korda päevas. See on asi, mis tuleb lastele selgeks õpetada maast ja madalast. Suuhügieeni põhitõdesid püütakse edasi anda ka Tallinna koolides ja lasteaedades ringi liikuvas hambabussis. Samas kontrollitakse ära ka laste hambad. Kontrollime ja vaatame, kuidas laste hammaste seisund meil. Aga üldiselt hammaste olukord ei ole hea. Viimased statistilised andmed 4 aasta tagusest ajast ütlevad, et 6-aastaste laste hulgas vajab kaariese ravi tervelt 58% lastest. Lisaks kaariesele kimbutab meie laste hambaid ka igeme põletik. Eriti noorukitel ja parodontiid on väga kaval haigus, on nakkushaigus geneetilisel soodumusega. Mida varem alustada ravi, seda tulemuslik ta on. Siit ka üleskutse lapsevanematele, et nad pööraksid rohkem tähelepanu oma võsukeste suuhügieenile. Samas aitavad hambabussi taolised projektid tuua hambaarstile nii mõnegi seni tõrksa lapsukese. Lapsevanemad on selles suhtes õnnelikud, et laps, kes ei ole suutnud kuskil mujal suud lahti teha ja teda ei ole suudetud nagu piisavalt motiveerida, siis siin ta tegi selle suu lahti, näitas oma hambaid ja me saime need hambad üle kontrollitud. Kuidas sinul hambapesuga lood on? Kas pesed igal hommikul ja õhtul? Jah. Ja hambad on sul terved või mis hambaarst on öelnud? Jah, on küll. Ja mitu korda päevas sina hambaid pesed? 2 korda. Ka hommikul ja õhtul, nii nagu peab? Ja. Kes sulle seda õpetanud on? Emme jäisi. Sa täna käisid ka juba siin hambaarsti juures ära? Jaa, käisin. No, mis arst ütles sulle, kas hambad on korras? Ma ei saanud aru. Saanud aru. No juu, siis on korras. Veel viimaseid nädalaid saab käia nostalgiahõngulises Tallinna linnahallis. Nimelt on seal avatud näitus Kaduvik, mis keerab ajaratta tagasi aastatesse 1980 kuni 2010. Ajalooliselt tuntud kui Leenini kultuuri- ja spordipalee Tallinna linnahall ehitati 1980. aasta Moskva olümpiamängudeks. Viimast korda oli hoone rahvale avatud 2010. aastal. Tänaseks on hoone amortiseerunud ja avatud viimaseid nädalaid külastajatele näitusega Kaduvik. Eilin, kes külastas linnahalli näitust koos sõbrannaga, tõdeb, et väike nostalgia nood puges sisenedes korraks hinge. Me natukene siukene väikene nostalgia, no 80-ndat, äkki 84-85, sai hästi palju siin kontsertitel käidud ja mingid etendused olid ja kuidagi moodi see õhkond mulle tohutult sobis ja meeldis. Need sametoolid ja see oli kõik selle aja kohta nagu väga suure jooneline.
Ja nüüd me tahame siis näha neid riismeid ja varemeid, mis sellest kõigest järgi on jäänud. Näitus kaduvikaga mõtiskleb määratlemata tuleviku üle. Siin on üks hoone, mis laguneb, mille vereringe on juba seiskunud ja me üritame sellesse veel üks kord elu sisse puhuda. Kui külastaja siia tuleb, siis mida ta siin näeb? Eelkõige ta näeb monumentaalset arhitektuuri. Inimesed üle maailma tegelikult teavad linnahalli ja selle ajalugu ja väga palju inimesi on nagu lõpuks saanud siis selle võimaluse seda külastada ja lisaks hoonele on siin kunstiteosed. Kunstiteosed on küllaltki hoonega kooskülas eksponeeritud, et nad ei karju silma, et nad on siin sellises taskulambi valguses vaadeldavad ja kuulatavad. Näitus jääb Tallinna linnahallis avatuks kuni 10. septembrini ja on avatud iga päev kella 12. kuni kella 9. õhtul. Sisse pääs Tallinna linnahalli peauksest. Tallinna Kammerorkester avas Mustpeade maja galeriides ja vahesaalides püsinäituse olulistest hetkedest oma 30-aastases tegevusajaloos. Näitus toob muuhulgas välja ka Arvo Pärdi kõige tuntuma teose Te Teumi publiku ette jõudmise loo. Tõnu Kaljuste kinnitas selle lehekülgede kaupa seinale ja hakkas enda sõnul just sel viisil nägema, kus on kulminatsioonid ning kuidas vorm ja struktuur toimib. Orkester alustas oma tegevust 93. aasta aprillis, aga see tuumik oli tollel hetkel juba olemas ja nemad salvestasid siis Soomes Lohja kirikus Arvo Pärdi teose Te Teum. Me ei võta aastanumbri vahetusel maha, vaid pigem just loome siia uusi pannoosid aastate jooksul juurde. Teoses Te Teum sai Tõnu Kaljuste ja Arvo Pärdi ühise loometee algus ning see avas Tallinna Kammerorkestrile ja Eesti Filharmoonia Kammerkoorile Tõnu Kaljuste dirigeerimisel paljud rahvusvahelised uksed. Tallinna südalinna on loodud ainulaadne taskumets, mille üldeesmärgiks on luua jõuliselt arenev ja rikastatud ökosüsteem. Taskumets on uuenduslik algatus, mille on välja töötanud futuarhitektid koostöös Tallinnaga Euroopa roheline pealinn 2023 raames. Tallinna kesklinna Feilmani tänavale loodud ruumi peamine eesmärk on tõsta üldsuse teadlikkus keskkonnasäästlikkusest. Meie tahame näidata väga hoomatava ühikuga, mis on üks parkimiskoht, mida annab selle ühe parkimiskoha suuruse maalaga teha looduses, rohealas ja näidata erinevate pinnakatete väärtust ja loodusrikkust siis siukse disaini võtmes, mis on meie taskumets. Roomet Allese arvates annab taskumetsa loomine linlastele pikemas perspektiivis loodusrikkama linnaruumi. Taskumets parandab meie loodusrikkast keskkonda antud linnaruumis. Parandab ka kindlasti mulla kvaliteeti, sellepärast me oleme taimed valinud selle järgi, et just pinnases ka parandada meie olemasoleva alumise ökosüsteemi siis osa, mida me tavaliselt ei näe, mis kasvab muru all ja õhukvaliteeti. Ja pakkuda siis tolmendajatele võimalust kasutada meie õitsvaid taimi nektari kogumiseks. Kokkuvõtvalt soovitakse taskumetsa rajamisega linna palju erinevat tüüpi taimi, putukaid ja pisiloomi tuua ning et inimesed saaksid loodusega ühenduses olla. Päevad on veel soojad, aga õhtud kipuvad jahedaks kiskuma. Vaatame üle järgmise 3 päeva ilmaennustuse. Öösel on vahelduva pilvisusega ilma, ajuti sajab hoovihma ja on näikese oht. Vastu hommikut sajuvõimalus väheneb ja võib tekkida udu. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, õhutemperatuur on 21-23 graadi. Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja on 13-15 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 20-22 graadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm võib sadada hoovihma ja õhutemperatuur on 13-15 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 19-22 graadi. Sellised olid siis tänased Tallinna uudised. Uued teemad toome teieni juba homme õhtul ikka kell 18.15. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Ilusat suveõhtu jätku!